Is chathair beo bríomhar í an Bhruiséil agus tá Gaeilge le feiceáil go sóisialta ar fud na gcarach, eagraítear imeachtaí Gaeilge ar bhain miasúil agus leabhar de journal le Róisín de Bhaldraithe atá ar coiste chur na Gaeilge sa Bhruiséil faoin teanga agus an sim atá ag daoine sa chathair don Gaeilge lasmuigh den obair. Thosamar chun na Ghaeilge sa bhliain féfa trí, bhog mé an seo sa bhliain féfa dó agus bhí mé ag leabhar le a chuirde í hamháin agus bhí mar a géirí 6 grúpa a chur le chéile a bheith ag bula Gaeilge chun imeachtaí sóisialta bheith agan seachas na daoine atá ag leabhar tras Gaeilge na hinstitiúidí nó don obair. Agus tá pobal mór an seo sa Bhruiséil do dhaoine atá Gaeilge acu ag level beidir nachhfuil flúirse agus tá siad tá sim mór cuma sa pobal sin don dhaoine tá siad géirí bheith leabhar tras Gaeilge níos minice agus chun cóide dhéanamh chuma tríon Gaeilge. Bíon roinnt imeachtaí difriúil, so bíon imeachtaí cosúla an ocht tráth na gceist sa Black Sheep, so imeachtaí níos neamh ar múlta cumsit ar mar sin. Ach déanamid imeachtaí eile neamh ar múlta chumá mar pop-up Gaeltacht nó bhí imeacht filíochta agus fion agan le déanaí agus scríobh daoine dáanta agus tháinig siad. Agus an sin déanamid imeachtaí eile atá níos ar múlta lena MEPs éireannach, so le Sean Kelly agus Cynthia Ní Bhurchu MEP, tá beirt acu flúirte sa teanga agus tá ansim acu imeachtaí a eagraíonn. So d'eagraíomar sa bhliain fefa chathair sílam, d'eagraíomar an chéad imeacht poiblí trí Ghaeilge, lán Ghaeilge sa Parliament den chéad ó riamh agus bhí a teangarí againn an sin agus bhí thart there chéad fithe daoine a bhí an a tháinig chun an plé fanéil a bheith an leis an plé fanéil agus bhí panel againn do dhaoine atá sa Bhruiséil le fada, so bhí Sean Kelly ar an panel agus mícheál cruthúir cuma agus iad san na dhaoine a bhí atá na choní sa Bhruiséil le fada agus tá Gaeilge acu agus tá siad a géirí an teanga sppraga sa pobal atá ananis. Thosaigh an féile Éígse na Bhruiséile sa bhliain 2022 agus thosaigh mé á obair ar sa bhliain 2024. Is féile cultúrtha éireannach leis an Gaeilge le ceol Gaeilge, damhsa, drámaíocht, filíocht, scéalaíocht, tá muid géirí na rudí ar fad sin a chuirt le chéile de deire seachtainna amháin. So déanamid chlór gnóthach de imeachtaí ar an aoine an sathair agus ar an deonach. Agus caiim mé rá go bhfuil an ambassador Kevin Conmy atá in ambasáid na hÉireann an seo sa bheilg. Tá sé an-cabhracht, tugann sé sóir tacaíocht dúin chun an féile chuir le chéile chun go mbeidh imeacht arsúla gin san ambasáid agus chun muid a chur deagháil le daoine eile.